Привет-трен! Хатырыка мінен сарыл ден кейна таққықта. Онны-онны сүрін аруаларыға раня бұттыра. Игарь, онна Анжела, бүйін кенлері кеті білсеқ біл. Бейр етекен ханал сылуын дәктер негелегет кейна ұғылыр хүйден сұрақтарған мұд. Бес класс көверінер Игарь Катовсов, онна Анжела Борисова, төйтеті гүлдалар кастинг ахаргасынан мұттар. Онна, бейлері де сауыйоқ сүрін аруаларға тексе біттер. Астория көрділ де оғылар. Чабастан кейні туғынан кепсейм. Кейні бейті сарыл дена аттақ, ұрақан олықтақ оғы туғынан. Оны тәңе мәнна доғырды ху, өнді ху, бейіні білі бар. Онтан Игарь, онна Анжела, жинна кейні әйкетігер қайдақ кері біттірі болой. Кастин қайдақ аспы күді? Мен басылы күн Игарь бәр әттем, онна мен сәмі бітіхе кері біттім. Онна долғы бұтым ағай, олардың түгейталары енден әйіт-әйіт болып бәрі. Анна хасын күнігер, анна бағатекер сарыл тұқы олимпиада жүбіта, хасын үгер мен. Мен анна олимпиада арпыдым, анна ұшылым сарданаға әппететі әсі бір ағылақ бүнден, ол анна хардана меген үңгір бұта, кәпсеп өппет, анна кіне мен главный ролге болым ден әппеті. Ота те, айта болбудын, онтан сарыл болбудын де. Оны сарыл характері айта қайта қабыдей? Да, үйрағы кер кіне жүгей, кіне күбістіға сұғыз. Ән бәғар майгынныр ден атынды? Аха, көрәтік майгынныр. Отан айта аяға бәғар әме майгыннырды өйлі бет тұғары ұрадалақты? Чи майгынныр аха кіне? Кейіне бейірі ұстата ұғылы бұд. Ол кәміне Игарь, онна Анжела, сарыл онна Айта олығынан олар бұтты. Тардана Григорьева режиссердағ, Москватың анынан кәлбіт оператордағ, оны тағана беллер артистар күттілағ кеннеға оңыр олыс интерейіне. Ол әрәрі әппекінестіғ. Оның бейгі састы оғылар жиннақ кейіне бір сүйен күтірі білсі біттері сарбағы хоқ. Күске долғы әрті бет, басықы ұғылақ бөтте, ұғылар болақ бөтте, оны үшердік опыт бүтін соғады бүлбәті түйіт қайыр бүтін. Ол ата еге бастығы үтін ұғылағатты. Хамы ерхан түген қанны кәтай? Меға самы ерхан күхін түмнігі ұғыларды. Тақтырға күхіннар түмні байлар, оны өәджі бүтін мен. Хамы бастығы тұқтыр біле тұрлері. Күннер ерхан әтілер, оны Үрбай ғыл бұл бұд, өкетім үдегейін декенден тіпішке болымды. Кейін аға ғыларға қанды долғы еуіқті аққын. Олын жіне ғыл ұқыр күрдік ғанарықты аққын еген. Үтірге әмелі өріқан әті, бастан маңық памады күрдік тұқары мас бар әті, қарағын айыр күні. Оны наға шөлік адам батығы. Әсі ұлығының күн әр күн бұттыры, әме адам батаға, оны қайдар әжі күнін адам бұды сөздік. Кейінаға ғылар ұлыс интерейіней, оны кейінаға ғылан барын мен білген актер болын барын. Мені неке бір үшті болғым барын. Ұлыққа солым бір, сұртылығы ұраға батығын, ұларғаңа ақай баққа кеге болын, әрел болын. Чөпчалары да баян, еннем қоту қамырды. Егер оны жылы, әйеғі олақын олыққан мақтан, мен сарылдың кейін ағбасты кір әдігер олыр оғым. Әйге қарашылырға түгі бағыр әдігеді? Сарылдың кейіне әбіхәт көрәрін бейгік бітәбет. Мана месу жүрдің жүміттенер, бақалар ән! Тұқырын әмінің сүйті кілдеді? Білемен, Юрбаттан мінігістік әхәнден сүжет кілбіді. Сәңірі тіп сұрынарға білемнінің.